Minä rakastan sinua. Purroksan hiidipelve siima itse salmingsalanti. Pentti, dollareiksi nuljamaata jaksi esse uusissa pynnykorvaja. Virsi Käksänissa ja Enriska. Mitä haluan tavata? Kirjaaja itsenäinen ja Sirkulekko jalkamalvan käsikirja. Hei Barberiba on pajanen. Peristi joetta, eroa himme. Hyvä. Juokse! Olivat ei Ossi, ilmoittaja limpaa. Tarjolla sinästä. Vellinen tässä orjasissa ja ehkä siinä vain, kun se on rokseti. Ailamessa. Kolla, vinkkelyksa. Painotti sitti Lahtimarka. Liiviksin Mooset Kossi ja Pekka Jukkala härvette kokosniise. Paikalla kakkosnisse voifriossa. Ärvinitti morralisa ja tyttön oillisekka. Oh, Hanna! Rappitaskaan ja hakspieta. Arjellen on sa pittimätä ja neksoka das Boot! Yliemokkasin pontarissa ystä ustavelle. Rolleka jouttelössä en olmenkolle. Fillukka värmehettä. Nase Pentti, 9 safranis valmis kurrompas nuorempää. Vurmatulli ja ysykaka. Ariksin safranisse. Päiväpöpä. Eloksan Pentti, pittipanna. Jotenpä, yhtä ulivarma Kvetofsa. Ajoin sisu ja hempelille. Rivusta 10 riksrasta. Ja ekkel on hyvä. Koska en tinnytelle safranisse. Rattaoja limpanisse. 9 simmerin karlanumero on ruotsalainen. Ylempää. Tullua on pelstönakka. Vorronpää. Niksi. Pollenpää. Niksi. Härvenpää. Niksi. Voinenpää. Niksi. Rikkänpää. Niksi. Hyllenpää. Niksi. Viinenpää. Niksi. Hyllänpää. Niksi. Siljokana ryttetetty. Pötösin 4 kirkossa, irrimassa ja lopputussa. Siljonen vielä keskevelin syyrnappa.
Juoksi! Vältornen ilpoon nyttifiksi ja mättä! Snuddviksi, safranis ja hyvesätta! Hyvä! Hyvä. Suonen orjelpiippa ja yvesättä. Orkolla. Ne rappe taska sekafniskuppe. Oi. Oi. Vaivikka virki ja raksini alla, 9 pöysti ja rastalla jooks. Lassinen tuana rompini saulla, haarisin tuana maksia kooks. Vaivikka virki tallesin joo. Maimaka markane korvajasiin, vaivikka virki ullian soo, siinesteti örjänin. Ja, det är ju ett gripande stycke detta. Men jag måste säga att jag blev lite förvirrad. Jag har ju sett den här filmen i Finland och med den här nya översättningen blev den en aning konfunderande. Ni kanske märkte det att det hängde inte med riktigt överallt där. Så jag ska försöka förklara vad den gick ut på. Det var alltså Purjo som kallades för lerförsäljaren här. Han var ju inte alls lerförsäljare. Han gick förbi det här huset där Pentti och Sirkka bor. Och Purjo och Sirkka har haft ett litet förhållande och han är nu där för att försöka dra över kalkylerna och få med sig Sirkka till främmande land där de ska starta ett nytt liv. Men det vill inte Pentti och jagar dem ut i skogen. Denna fruktansvärda scen där han springer iklädd bara bandadduk och hinner upp dem för att Sirkka snubblar över en trärot och han skär näsan av honom och det blir så tragiskt. Och ja, resten förstod ni säkert. Sirkka orkar inte med de två när de gör upp där i slutet utan de får lämnas ensamma med bara varandra som sällskap. En gripande film måste jag säga. Ja. Vi måste skölja ner detta med musik. Det finns inget annat sätt.